Agaseke k'amakuru mu Karere ngapfunduriye mu Burundi. Ishyaka FDD riri ku butegetsi mu Burundi ryikuye imyanya yose y'inteko ishinga amategeko nyuma yuko bitangaje ko ryatsinze amatora y'abadepite ku giro c'100% ku itariki 5 Kamena nibwo mu Burundi habaye amatora arimo abagize inteko ishinga amategeko n'abayobozi b'amakomine. Na amatora bayakurikiranye bemeza ko atigeze aba mu mucyo kuko abaturage baherekezwa mu tuzu twitora bagategekwa gutora ishyaka riri ku butegetsi. Amakuru kandi yavuze ko ari naho batoraga bageraga kuri liste y'itora bagasanga bamaze gutorerwa n'imbonerakure. Ishyaka ritavuga n'ubutegetsi mu Burundi riri mu bamaganye ko ari amatora yagenze ndetse risaba ko yaseswa. Icyakora komisiyo yigenga y'amatora mu Burundi niyo yemeza ko ari amatora yagenze neza nubwo yavuze ko ari utunenge twagiye tuyagaragaramo. Ibyavuyemo byatangajwe kuwa gatatu na Perezida wa Seni bwana Prosper Ntahorwamiye byerekana ko FDD yatsinze andi mashyaka bari bahatanye ku giro c'100%. Ibi bivuze ko iri shyaka rimaze imyaka 20 ritegetse Burundi rigomba kwegukana imyanya yose yatanirwaga mu nteko ishinga amategeko uko ari imyanya 100. Amatora yo mu Burundi yabaye hagendeye ku ntara nshya zigize iki gihugu nyuma yo kuva kuri 18 hagasigara 5. Ibyo bivuze ko mu ntara y'Abuhumuza FDD igomba gutwara imyanya yose 16 yahatanirwaga. Ukuri nako bimeze mu zindi ntara aho nko mu Bujumbura ishyaka rigomba gutwara imyanya 23, mu Burunga rigatwara 17, mu Butanyerera rigatwara 23 na Gitega rigatwara 21. Abo badepite ba FDD batoye biteganyijwe ko bagomba kwiyongeraho 3 bahagarariye abarundi bo mu bwoko bw'abatwa. Ishyaka yiporona ritavuga rumwe n'ubutegetsi mu Burundi ryasabye amahanga kutemera ibyavuye muri ayo matora. Iri shyaka rivuga ko ibyagoye igihugu mu myaka 65, 72, 48, 93 na 15 ngo byazisubiramo ubwo hakenewe ubutegetsi bushyira imbere gushyira hamwe ko abaturage ndetse no gusangira ubutegetsi. Umuyobozi w'ishyaka yiporona Olivier Nkurunziza yatangaje ko aya matora yagenze nabi kuko habayemo byinshi bitubarije amategeko harimo iterabwoba urubyiruko rw'imbonerakure rushamikiye kuri FDD rwashyize ku batora ndetse n'ubujura bw'amajwi. Nkurunziza yasabye Perezida Ndayishimiye w'u Burundi guha agaciro uburemere bw'ibyagenze nabi muri ariya matora agafata ingamba zigamije kurengera demokarasi iri mu kaga. Ati kuri Perezida wa Repubulika turamusaba gufata ingamba zihuse zo kurengera demokarasi iri mu kaga ashingiye ku buryo amatora yagenze. Ishyaka yiporona ryasabye ko mu Burundi haba ibiganiro bya politiki bigamije gushakira umuti amakimbirane ahari hashingiye ku masezerano y'amahoro yasinyiwe i Arusha muri 2000. Nararanganije amaso y'inyamakuru byandikirwa muri Kenya abanyamakuru bakiza amakaramu ku mpapuro barandika. Muratsiko Perezida William Samuel Ruto wa Kenya yatangaje ko ashenguwe n'urupfu rw'umusore wari imirimbanye uburenganzira bw'ikiremwa muntu Albert Ojwang wapfiriye muri kasho ya polisi azize gukubitwa. Ojwang yatawe muri yombi tariki 7 ukwezi kwa gatandatu ubwo polisi yamushinjaga kwiharabika akoresheje imbuga nkoranyambaga. Nyuma y'amasaha make atawe muri yombi polisi yatangaje ko yishwe n'ibikomere yatewe no gukubita umutwe ku rukuta rwo muri kasho. Gusa ibizamini byo kwa muganga byagaragaje ko yishwe n'inkoni yakubiswe n'abapolisi. Perezida William Ruto kuwa gatatu yaravuze ati nk'abanyakenya benshi kandi by'umwihariko nk'umubyeyi nakiriye inkuru y'urupfu rwa Albert Ojwang n'umubabaro mwinshi. Uyu makuru y'igihugu yagaragaje ko bidakwiye ko abantu bapfira mu maboko ya polisi, yibutsa abapolisi ko mu gihe bafunze umuntu baba bakwiye kubungabunga umutekano n'imibereho ye myiza. Ati byabereye mu maboko ya polisi ni ibintu bibaje cyane kandi bidakwiye kwihanganirwa. Ndahamagarira polisi y'igihugu gukorana n'urwego rwigenga rucunga imikorere ya polisi IPOA no gufata ingamba zose zikenewe kugira ngo iperereza ku rupfu rwa Ojwang rikorwe byihuse ntirigire uruhande ribugamiraho. Umuyobozi w'urwego rw'ubugenzacyaha DCI muri Kenya Mohamed Amin yagaragaje ko umuyobozi wa sitasiyo ya polisi ya Nairobi umusore yapfiriyemo ari we wa mbere ukwiye gukurikiranwaho uruhare muri uru rupfu. Amin yavuze ati Taramu niwe muyobozi wa sitasiyo ya polisi mu mujyi kandi urebye ko ibintu byose byagenze niwe wa mbere ukeye ko uruhare mu rupfu rwa Albert Ojwang. Ojwang yabanje gufungirwa muri sitasiyo ya polisi ya Umabe yoherezwa i Nairobi aho yafungiwe ahantu ha wenyine nk'uko Amin yakomeje abisobanura. Umuyobozi mukuru wa polisi ya Kenya Douglas Kanja Kirocho yatangaje ko agomba kumenyekana impamvu yatumye Albert Ojwang afungirwa mu cyumba cya wenyine. Urupfu rwa Ojwang rwarakaje abanyakenya benshi bajya mu myigaragambyo yamagana imikorere ya polisi banasaba ko bamwishe bakurikiranwa. Ninyabije muri Uganda abanyamakuru bicaye imbere mudasobwa barandika. Barasaba komisiyo ishinzwe guharanira ko abantu bose bagira amahirwe angana yategetse ishuri ryitwa Medical Laboratory Training School muri Jinja gusubiza mu ishuri umukobwa witwa Sarana Mukisa wari warirukanwe akabuza gukora ikizamini cya nyuma zira ko atwite. Sarana Mukisa yirukanwe hagendeye ku mabwiriza y'ikigo agaragaza ko umukobwa utwise agomba kwirukanwa. Iyi komisiyo yavuze ko uyu munyeshuri w'umwaka wa nyuma w'amashuri yabujijwe gukora ikizamini cya nyuma giteganyijwe ku itariki ya 13 Kamena. Yasabye ishuri kureka umwana agakora ikizamini kandi rigahagarika ibikorwa byose bigamije kumuhana kugeza igihe izarangiriza iperereza kuri icyo kibazo. Muri Uganda abakobwa benshi bata ishuri nabo batwaye inda kuko bangana na 30%. Agaseke k'amakuru mu Karere ngapfundikiriye muri Kongo Kinshasa abanyamakuru bakozeje bamwe no barandika. Banatswe ngo abaz'umuryango w'umugezi uri muri Kongo Kinshasa mu butumwa bugorora amahoro muri Burasirazuba bw'iki gihugu MONUSCO zavuze ko rimwe idasanzwe umunyamabanga mukuru ni muri Kongo Bintu Keita azasura Goma. Uruzinduko rwe rwitezwe kuri uyu wa kane aho agera i Goma akaganira n'abayobozi b'Alliance Fleuve Congo rifatanye n'Ibintu amezi arenga 5 arirenze inyeshyamba za FC Ventura zifashe umujyi wa Goma.
Goma warimo icyiciro cya MONUSCO. Nicyo gihe Bintou Keita aheruka muri uwo mujyi. Bintou Keita yakunze kumvikana ashinja FC/M23 guhonya uburenganzira bwa muntu no kubangamira ibikorwa by'ubutabazi. Uruzinduko rwe mu gace kagenzurwa na FC/M23 ngo rugamije kubaza amakuru ku mpinduka zagezweho n'ingaruka intambara yagize ku baturage ba civile kugira ngo azabone ibyo ashyikiriza akanama Karoni gashinzwe umutekano kazaba ku itariki ya 27 Kamena. Abasesenguzi babona ko uruzinduko rwa Madame Bintou Keita mu gace kagenzurwa na FC/M23 ari ikimenyetso ko izo nyeshyamba zifite umwanya ufatika mu byatuma Kongo yongera kubona amahoro. MONUSCO yahisemo gufatanya n'ingabo za Kongo mu bikorwa byo kurwanya FC/M23 haba mu kwiza imyitozo no kuziha amakuru y'urugamba. Ibikorwa M23 yagiye yamagana ndetse igafata MONUSCO nk'umwe mu bayirwanya. Kugeza ubu umujyi wa Goma no mu bindi bice bigenzurwa FC/M23 bisa n'ibitekanye ndetse ari abemeza ko umutekano waranga uruto wahoze hagenzurwa n'ingabo za leta ya Kongo FARDC, FDD n'imitwe myinshi ikorana nazo irimo Wazalendo na FDLR. Umujyi wa Goma niwo ubarizwamo Joseph Kabila wazayobora Kongo Kinshasa nawe mu banyapolitiki bakoranye nawe. Ihuriro FC/M23 ubwo ryafataga umujyi wa Goma muri Mutarama mu mwaka ryahise rishyiraho guverineri mushya w'intara Kivu y'Amajyaruguru rinashyiraho abayobozi bandi barimo n'uyobora umujyi wa Goma. Igisirikare cya Afurika y'Epfo cyatangaje ko itsinda rya mbere ry'ingabo z'icyo gihugu zari zimaze igihe mu butumwa bwo kurwanya imitwe yitwaje intwaro ibuzwi nk'abasamu DRC zagera iwabo ku wa gatanu hazaba ari tariki ya 13. Itangazo ryasohowe n'igisirikare cya Afurika y'Epfo ku itariki ya 11 rigaragaza ko abasirikari bari bagiye mu butumwa bw'umuryango w'ubukungu bw'Afurika y'Amajyepfo zizagera ku kibuga cy'indege muri Afurika y'Epfo ku wa gatanu. Biteganyijwe ko abasirikare bazaba bageze ku kibuga cy'indege saa 6 zuzuye z'amanywa. Izi ngabo zizakirwa na Minisitiri w'Ingabo hamwe n'abayobozi bakuru b'ingabo. Ingabo n'ibikoresho bya Samiderase byanyujwe mu Rwanda mu byiciro bitandukanye bibanza kujya gukambika muri Tanzania. Iri tangazo ntirivuga umubare w'abasirikare bazataha muri Afurika y'Epfo gusa mu bihe byashize abapfiriye ku rugamba barenga 10 batumye igihugu cyose cyamagana ibyo kuba baragiye mu ntambara muri Kongo bashinja Perezida Ramaphosa gukoresha igisirikare ahanini inyungu ze bwite. Biteganyijwe ko ibikoresho by'ingabo za Afurika y'Epfo byo bizanyuzwa mu nzira y'inyanja bikazagera mu gihugu nyuma. Babwire kandi ko umuyobozi w'ibiro FC/M23 warwanya ubutegetsi bwa Kongo Kinshasa Colonel Nanga igize Busu Bwangwi Bushombo Patrick guverineri mushya w'intara Kivu y'Amajyepfo. Busu yasimbuye Emmanuel Birato Rwihimba uherutse kugirwa umuyobozi muri FC/M23 ushinzwe uburezi igenamigambi ndetse n'ishoramari. Busu asanzwe ari umushoramari ukomeye muri Kivu y'Amajyepfo ndetse n'umunyapolitike. Yabaye umuyobozi wa sosiyete zitandukanye z'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Yabaye umunyamuryango w'ishyaka Alliance des Forces Démocratiques du Congo ryashinzwe na Modeste Bahati Lukwebo wabaye perezida wa Sena ya Kongo mu myaka 3 kuva 2020 kugeza 2024. Mu mwaka ushize Busu yiyamamaje kuyobora Kivu y'Amajyepfo nk'umukandida wa FDC. Umwanya wegukanwe na Jean-Jacques Purusi Sadik. Nyiri muri Kivu y'Amajyepfo mabwira ko abasirikare Burundi 11 barimo n'ufite ipeti rya kapiteni n'undi wo muri FDL ufite ipeti rya majoro baguye mu gitero ingabo zisanzwe bifatanya n'iza Kongo kurwanya umutwe wa Twahirwa n'uwo M23 bayigabye muri Rugezi mu Majyepfo akiri urengerezuba bwa komine Minembwe mu ntara Kivu y'Amajyepfo. Igitero bari abasirikare b'u Burundi rumwe muri FDL baguyemo ni ikizi ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kongo zayizagabye mu bintu by'abo barwanyi bo muri Twahirwa n'uwo M23 biri mu duce tw'umuri Rugezi ku wa mbere ku itariki 9. Ibihinduro byari byagabweho ibyo bitero by'iyi mitwe yombi barizwa muri FC/M23 nibyari ku bitero bya Rugezi imucikacika no kwa Idasi maze bari bagabye ibitero bakubitwa inshuro ndetse benshi basiga ubuzima barimo nabo basirikare. Nubwo uruhande rwa leta rwo rwagabye ibitero ntibyabujije ko Twahirwa M23 ibisubiza inyuma ndetse kandi bigwamo bari basirikare bakuru b'u Burundi na FDLR. Bamwe batanze ubuhamya ku byabaye kuri ibyo bitero bavuze bati yapfuye umusirikare mukuru ufite ipeti rya majoro muri FDLR na kapiteni wo mu ngabo z'u Burundi. Hapfuye kandi n'abasirikare babo 9 n'abandi benshi babikomerekeramo. Ibi bitero byagabwe kuri Twahirwa M23 mu Rugezi mu gihe muri iki gice cyahirukagamo ibitero mu byumweru 3 bishize. Ni ibitero irihuro ry'ingabo zirwana ku ruhande rwa leta ya Kinshasa zigaba muri ibyo bice ziturutse Rurenge, Gasiro, Kabanju no mu bindi bice bikigenzurwa n'uruhande rwa leta berekeza Imirimba ahazwi nko mu ndiri ikomeye FDL na Wazalendo. Ku munsi wo kwa kabiri no kuwa gatatu ibyo bice byabereye imirwano yirije umunsi wose kuwa mbere byagarutsemo ituze. Ahandi kandi hari ituze naho hakaba hari hakunze kugabwa ibitero by'irihuro ry'ingabo za Kongo ni mu Mikenke no mu bindi bice biherereye mu nkengero za santere ya Minembwe. Gusa ko yara ku umwanzi uhagawe ibitero ngo atari kure umutekano n'uwizeye 100% ku buryo usanga abaturage bafite impungenge z'umutekano wabo. Reka nsoze babwira ko Perezida wa Leta z'Ubumwe za Amerika Donald Trump yatangaje ko ashobora kubabarira umukire wa mbere ku isi Elon Musk nyuma y'uko abagabo bombi bateranye amagambo mu cyumweru gishize. Musk yavuze ko yafashe Trump gutsinda amatora avuga ko uyu mugabo ari indashima mu gihe Trump nawe yavuze ko yafashe Musk mu buryo bufatika. Icyakora Musk asa n'uwaje kwisubiraho aho yanditse kuri X ko yicuza bimwe mu byo yanditse kuri Perezida Trump harimo n'ibyo yarengereye. Mu kiganiro n'itangazamakuru Trump yaciye amarenga ko ashobora kubabarira Musk ati yego birashoboka. Gusa yongeyeho ko yatunguwe cyane n'uko ibintu byagenze hagati y'abagabo bahoze bakorana bya hafi mu bihe byo kwiyamamaza n'iminsi ya mbere y'ubutegetsi bwa Trump. Ati ntabwo mwifuriza inabi ariko natunguwe cyane n'ibyabaye. Trump yari yavuze ko umubano we na Musk warangiye burundu akibazwa uburyo abagabo bashobora kuzongera kwicara hamwe.